Sengx jaa sengx jaa, jiem jaaix jiem dorngc, jangx daaih baav gaanv dongh jiv dorngx daaih jiem zinh dorngx zingx, jin mbungh baac dengv daaih kuv ging mbeix horv nzorngc mbungh baac dengv daaih jangx buonv sieqv sieqv baac daaih jiem taaix nyaah taaix zaeng baac. Gorx mienh yiem njaaux se, gorx mienh dorh maaih haih sic bieqc siex jaax bun baac jiem dorngc dengv daaih jiem jaax zipv jiex wuov bun cing baav mienh njien njien duqv gorx sin zingh duqv mbuo duqv zinh daaih zouv jiex ndiouh buv youc jiem dorngc jaax zipv bieqc fingx bieqc bun dengv daaih zinh njien njien hlei oc. Taux wuov liuz da'nqaang daaih liuz cuotv bung mingh ndie, mbuo yietv taux naaic liuz, Baaix mbuo oix longc haaix nyungc tengx ninh mbuo tov, tengx mangc ninh mbuo gorngv Tin-Hungh mbuo ceix fuqv ceix loc, gorngv mborqv jiex ziepc zaangv. Mbuo nqa'haav daaih deix mbuo jiex jiouh ganh liuz nor, mbuo naaic buov liuz hung nor, mbuo dorh dangh mbuo dorh mbuo seix daaih buov, dorh mbuo seix daaih faaux naaiv oc, faaux ih zanc naaiv wuov nyaanh gorx bun naaiv dangh mbuo dorh seix daaih naaiv faaux bung. Ih zanc norm doqc wuov nyaanh gorx ninh bun jienv wuov tong mengh biouv, tong mengh biouv bun mienh hopv jienv nyei. Mbuo maengc buov hung wuov, mbuo baaix liuz wuov nor, naaiv mbuo mv zuqc baaix lorqc. Mbuo daaih taux zipv jienv cong-mengh nyei nduov, bouh aqv, hopv liuz mingh duqv aqv. Mienh lunx mienh hopv liuz hnyouv gauh cing, gauh doqc sou gauh duqv mienh gox mienh gox daaih wuov. Naaiv nyei mv maaih hnyouv jangx hopv liuz bun mbuo tim hnyouv jangx nor maah. Mbuo tengx nangh diqv ziouv liuz, Longc hnyouv longc hnyouv mienh muoz, gengh se yiem go nyei daaih mbuo gengh se maaih hnyouv haic aqv, zipv laengz gorngv ziangh wuov, doqc nyei. Maaih longc zinh hnyangx, borqv ziepc zangv naaic. Bun ninh baeqv 20 hnyangx, baeqv bun jaa. Baengh faaux naaiv se weic nyungc weic ninh mbuo borqv ziepc zangv oc. Mienh lunx mienh borqv daaih aengx gauh lauh jiex mienh lunx mienh borqv daaih, zungv aengx faaux wuov mienh lunx mienh naaic fih hnangv ziangh duqv lauh ziangh duqv ndaauv oc. Mienh muoz ih zanc mbuo nanv jienv, mbuo gan jienv diqv ziouv faaux naaiv, gorngv maaih deix yaac daaih duqv hiuv, maaih deix mv gaengh hiuv. Naaiv se gorngv taux naaiv wuov, ninh wuov ga'ndiev naaic mbuo pou jienv naaic wuov ndie-baeqc ndie wuov ndie wuom, hnangv gorngv mbuo nanv jienv mbuo duqv nanv liuz naaiv zanc naaiv wuov ndie-baeqc naaiv ninh gorngv beiv ndau hnangv wuov mbuo hnangv wuov doqc mienh nor, wuov hnangv doqc nor mbuo yie ndongc wuov maengc ndongc doqc ndaauv. Liuz nor aengx caux wuov gorngv hnangv gorngv nor wuov wuom, mbuo wuom daaih yiem mbuo, liuz nzunc hnoi nor wuov nyungc mbuo, ih se wuov gorngv taux hnangv nor oc. Ih hnoi naaiv laengz zingh mbuo zungv daaih oc, laengz zingh mbuo daaih gorngv doic gorngv mbuo daaih duqv buangh doic, gorngv mbuo daaih hoqc naaiv wuov Tin-Hungh, hoqc naaiv wuov beiv koiv nor hungh naaiv dauh. Liuz nor mbuo yietc zungv mienh mbuo yietc zungv wuov, mbuo daaih taux wuov daaih zanc mbuo faaux liuz daaih, liuz nor mbuo Gorngv meih oix buov hungh yietc buov wuov, gorngv meih mbuo nyanc liuz deix ga'naaiv haaix nor, Ih hnoi ninh daaih taux daaih, daaih taux naaiv, gorngv wuov Tin-Hungh minc zinh dauh zaangc laauh loc, gorngv wuov luangh hungh mbuo tengx mbuo Tin-Hungh jin loc nyei doh mienh, gorngv tengx ninh borqv jiex bienv taux jiex qiemx zaangv, ninh dorh mv deix zeiv dorh daaih, nzunc daaih nzunc daaih borqv maengc, nzunc daaih nzunc daaih borqv maaih zinh maaih nyungc nor. Meih ganh gorngv meih ganh Ziouv, meih daaih taux nor, daaih taux naaiv gorngv wuov, Bienh Hungh wuov deix minc zinh dauh zaangc aqv, laauh loc gorngv luangh hungh tengx ninh gorngv wuov, Tin-Hungh loc doh nyuonh, doh mienh gorngv wuov, gorngv jiex suoc yietc zuangx nyei mienh zaangv, gorngv kuaaiv zinh yietc guoqv, maaih mv deix hluang yietv zinh dauh gorngv wuov, daav lorqc nyouz, caix-juang naamh nyouz gorngv wuov, zomc zorc zunv daaih naamh hemv nyouz wangc baeqv gitv. Meih gorngv meih ganh Ziouv liuz. Bienh Baac Tin-Hungh, Bienh Baac Tin-Hungh, Bienh Sic Diev ih hnoi daaih taux naaiv, Tin-Hungh minc zinh dauh zaangc laauh loc gorngv luangh hungh tengx, tim jiex siouc nyuonh borqv, tim kuv tim loc, doh nyuonh haaix deix tengx ninh borqv jiex siouc nyuonh baav jiex jangx zaangv hlo hnoi kuaaiv zinh yietc guoqv mv bun maaih deix hmuangx sic yiemv sic daaih gorngv wuov, daav lorqc ninh mbuo nyei gorngv wuov win-duangv noic leih naamh hemv nyouz wangc yietc zinh baeqv gitv nor. Baac Buv dongh cai nyungc, dongh cai leih, Baac Buv dongh cai leih sic diev ih hnoi daaih taux Tin-Hungh minc zinh dauh zaangc laauh loc gorngv luangh hungh tengx ninh borqv jiex haaix Tin-Hungh jiex loc nyei wuov jiex liuz, Tin-Hungh jiex loc jiex liuz haaix deix lomh nzoih zungv daaih doh nyuonh tengx ninh borqv jiex siouc nyuonh taux jiex jangx zaangv, mv bun buangh mv deix gorngv zinh yienc guoqv hnyangx hienv sic dauh gorngv wuov daaih taux baengc daaih nyei naamh hemv nyouz wangc. Dauh zaangc laauh loc luangh hungh, gorngv wuov tengx ninh mbuo tim loc nyei gorngv wuov, doh mienh gorngv tengx ninh borqv jiex siouc nyuonh taux jiex jangx zaangv, yangh naaiv naaiv mingh nyei doc gorngv wuov lingc jiex gorngv zinh yienc guoqv mv bun maaih deix gorngv wuov cietv deix betv naanc gorngv wuov daav lorqc buonv-sin dauh zaangc naamh hemv nyouz wangc borqv jiex siouc nyuonh taux jiex jangx zaangv. Naaiv meih cuotv naaiv liuz cuotv wuov liuz mingh dorh wuov. Doh mienh tengx ninh borqv jiex siouc nyuonh taux jiex jangx zaangv, mingh wuov douc bun ninh ndiev gorngv jiu yienc guoqv mv deix yuang yienv sic dauh gorngv wuov haih weic zuqc ninh mbuo naamh hemv nyouz wangc yietc zinh baeqv gitv. Ninh mbuo, meih borqv jiex siouc nyuonh ih hnoi lunx wuov lorqc, ih hnoi aengx lunx aqv, lunx lunx aqv. Meih oix buov hungh yietc baaix naaic. Meih ganh gorngv meih ganh gorngv meih jangx dorn. Yie la'kuqv yie. Baac yie dongh zaih dangc sic zieqv ih hnoi daaih taux naaiv Tin-Hungh minc zinh dauh zaangc laauh loc gorngv wuov, luangh hungh mbuo gorngv wuov tengx ninh nyei wuov Tin-Hungh Tin-Loc nyei wuov, dongh mienh tengx ninh borqv jiex siouc nyuonh taux jiex jangx zaangv, mingh wuov douc gorngv goiv zinh yienc guoqv nyei mv deix gorngv wuov domh naanc yaac mv bun ninh mbuo zuqc ninh mbuo buonv-sin naamh heng nyouz wangc yienc zungv gorngv wuov daauh zong maaih naanc tongx nzaanx, juov zong maaih naanc tongx guanh oc. Taux naaiv liuz ziangx yaac gorngv meih jangx dorn zoux yaac. Tin-Hungh weic singx diex naaiv nzoih njiec nyei gorngv oc, kuv naaiv fingx kuv sorngv oc, ziux nzoih Yunc^naanc. Taaih zoux weic lingh hungh nzoih zueiz nyei weic oc, feix koiv lorz luangc hungh taux orn oc nzoih. Nyunc daaih mbiec singx tin naaiv buoz maux ziouv oc, cietv ziouv laangz oc faam njiec houc ziux. Dangh weih feix lorngx zunh waac nyei ziouv oc, yaac nzoih zueiz weic houc doqc oc nyanc oc. Yaac zuangx youh bun naaiv ziepc nyeic fingx oc, zorngh nzoih hinc cuotv oc, zipv fin nyanc oc. Naamh nyanc mbuo duqv ki naaiv lorh siaa maiv zunc oc, lorh daaih zunc oc junc yaac guaax oc nzoih oc. Hnyouv zaih mbuo zorngh linh haaix nyungc zorngh jaax oc, mbuo zongc taaih loz junc yaac guaax oc nzoih oc. Dongh lingh weic lorh guv gorqv singx hiaangx oc, cuiv deix oc singx oc singx hoc singx oc zien oc. Dangh zimv weic luangc hungh zangx jiuc nyei taux ndapv zangx zeiv yangh oc jiuc taux miuc oc dorngx oc. Ziepc nyeic fingx aac, iu nyei naaic nzoih dongh nyei louc, juov ndapv maah yangh oc jiuc ziepc baeqc louc. oc, jiu. Yaac zimv luangh aac, hungh aac, tengx tim nyei maengc oc, siouc nyuonh jaapc zaangv louh tengx tim oc nzoih. Tim fingx aac, tim song aac, tim fuqv nyei loc oc, tim loc naamh, tim nyei mienh jaax winh loc. Tim nzuonx cong aac, maengc aac, liemh liuz zaih oc, sengx loc zong aac, nzipc zouv hoc njien aac, youz aac. Tim bieqc jiem naaiv nyaanh aac, mienh faang nyei kouv oc, ei luoqc oc, tim aac, nzoih zanv mienh oc, sienx oc. Ziepc nyeic fingx Iu-Mienh aac, nzoih zipv nyei fuqv oc, orn zoih buonv aac, sienx benx doz oc, mienh oc. Nyei zimv weic uv-guei doz nyienc taux oc, tengx borqv zeiv doz loz nyienc aac, jaapc zaangv oc, bun maengc hei wetv tengx borqc dangh saeng siouc oc, zuangx wuonv maengc aac, gorx naaiv maanc fuix oc, dangh oc. Borqv njiec wetv doz naaiv nyienc aac, jaapc zaangv gunv oc, maanc fuix loz cin oc, ciou maaih siouc loz nyuonh oc. Borqv nzoih jaapc zaangv aac, tim nzoih nyei fuqv oc, jiu baac yiuh loz bun nziemx nyei loz oc, mengh oc. Ziepc nyeic wetv fingx aac, Iu-Mienh aac, borqv nzuonx nyei maengc oc, ndongc aac, yie tin deic wetv siouc dangh oc, saeng oc. Youz daaih wetv liepc kiev doic zaangc aac, weic zipv taux oc, doz loz mienh ziex weic oc, jiex oc. Youz liepc wetv luoqc guon naaiv cong-mengh nyei suiv oc, ziepc nyeic fingx Iu-Mienh aac, duqv yiem oc, nzoih. Nzoih jaa wetv laengz liuc aac, cong-mengh aac, suiv oc, yiem njiec douc naaic duangh wetv njang-laangc loz fiem oc. kaux sou mbuo yaac duqv sou mbuo naaic nzangc loh. Gorx gorx cong loh maengc aac, lienz liz kuaux. Kaux jien mbuo yaac duqv jien maengc nyei weic oc. Nyanc oc nyanc, hiaaux suonc aac, nzipc zong aac zeiz. Doix zaangc mbuo mbenc nzoih gong daaih nyei benx oc. Diuv nyuoqc cing youh aac, laih coix oc maaic. Doz nyanc mbuo zueiz weic aac, nzoih kitv nyei yiem oc. Borqv maengc nyaanh loz zinh aac, douz huaav oc. Doz nyanc mbuo siou laengz aac, sin zeiv nyei liuz oc. Maanc oc nzangc fuqv loz aac, mbuo njiec doix oc dauh. Ziepc nyeic mbuo fingx Iu-Fun aac, nzoih ziepc nyeic kiqv oc. Daaih fiuv yaac maaih gong daaih oc nzoih. Nzoih jaa mbuo kiv liuz naaiv gong daaih nyei benx fuqv loz nyanc oc nyanc aac, duqv siou loz nzoih. Yaac waac mbuo hlaaix guoqv ziouc dingc aac, nquenc oc. Oix zuqc dongh loz fiem gengh singx loz zien. Tin-Hungh mbuo paaiv njiec naaiv cin-horngc muonz oc. Yaac maaih paaiv duqv oc hlaax nyei naaiv kuiv. Tin-Ndie mbuo iu nyanc aac, ziepc nyeic fingx loz, zipv laengz oc doz nyanc ziex weic oc en. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh aac, ziex weic nyei Ziouv oc. Laengz oc zingh suiv ndiev oc koiv hungh oc jien. Laengz zingh mbuo Tin-Ndie naaiv iu nyanc aac, fingx oc maaih fiem koiv kaav naaiv duqv gong oc laauh. Maaih fiem mbuo koiv wuonh ting liuz eix oc, gong daaih oc siou naaiv nyuonh duqv zipv maah oc nzoih oc. Setv mueiz mbuo nyinh wuonh tim yie naaiv joux ndaauv taux youh lorz mienh yietc zuangx oc cien oc. Tin-Hungh mbuo paaiv njiec naaiv iu nyanc nyei fingx oc, zuqc liemh horc dorngx Doqc njaaux oc, njaaux doqc oc, sou zongh zeiv hiaangx haic, oix nzipc nyei wuonv oc, sengx aac zongh aac nzipc zouv i mbeux hmuangx oc. Se jiem liemh duqv horc dorngx aac, weic yietc zuangx zuqc loz-daaih kauv doqc lorz sou. Zoqc yaac liuz loz zuangx aac nyienx duqv tengx oc, maiv zuqc dongh oc fiem. Hlaax guoqv wiev liemh maaih Tin-Hungh aac miuc oc, gorx gorx normh aac normh miuc dinc oc, yaac maaih lingh oc. Zoux sou maiv zeiz mienh aac, ninh loz biuv oc, mbaih loz daaih ninh ei yaac tong oc linh oc. Kaux zuangx yie bun nziex weih nyei jiex oc, ceng nqoi laangh faanx jangx nziex loz weih. Nzung yietc zungv doqc nzengc njiec mbuo naaiv mi'aqv. Liuz wuov, gox daaih yaac qiex yaac mv benx liuz, yaac maiv zeiz fiev nzung mienh liuz naaiv, guaih fiev duqv deix dien a'lienx jienv naaiv. Tov mbuo yietc zuangx Iu-Mienh, Iu-Fun, yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, duqv haiz se mangc mbuo caux siouv ndie weih. Laengz zingh oc. Cen nor, cen nor, jiem nyei nor, zuangx nyei naaiv, nzoih yuangv nyei houc loh, zipv houc loh, bienh houc wangc taux miuc loh dorngx oc. Cietv nyunc o, muoz liemh aac, daaih zipv nyei taux zuangx mienh daaih fuqv louc geh diex ceh nau, ceh zinh zei o, yietv naaic ninh maaih feix nyei gueiv louc, feix gueiv o, mbenc liemh naaic daaih maaih zinh o, loz nzoih cun gueiv o, ndaauv dien daaih fuqv nyei youz, gueiv ceng o mengh jouh singx o, loz en o. Jienv waac ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz, yietc zungv duqv fuqv duqv longc. Laengz zingh camv oc, mbuo zuqc Ziouv tengx mbuo gorngv mbuo. Laengz zingh camv mbuo yietc zungv mienh muoz, mbuo mborqv zuqc mbuo, bun ninh gaax, youz yiem mbuo daaih gorngv duqv nzung, gengh gorngv duqv tengx duqv camv nyei, gengh maaih hnyouv mbenc jienv daaih tengx mbuo yietc zungv mienh. Laengz zingh camv Naaiv, aa longc. zuqc zeiv, gorngv zuqc zeiv. Yiem mienh mborqv aqv. Mienh muoz-doic aac, nor wuov dongh mbuo mv zoux ndeic wuov deix wuov, haaix dauh eix duqv nyanc gorqv-ben fai gorqv-bin oc, yie dorh duqv deix daaih oc. Mbuo haaix dauh eix duqv longc nor mingh ndau dieh naaiv, yie dorh daaih ndau lorz dieh. Laengz zingh oc. Laengz zingh taux wuov meih mbuo mienh muoz-doic daaih biomv nzangc daaih oc, biomv fanh dingc daaih, mbuo daaih mingh zungv, laengz zingh mbuo camv Yie daaih yaac gorngv ih joux mienh muoz-doic setv daaih, yie mbuo dorh jienv hieh kux, O, yie naaiv daaih ih hnoi, naaiv mbuo mienh nyei se naaiv nyiemc yienc hnyangx se ih hnoi taux mbuo 7 hlaax 14. Liuz se Tin-Hungh nzuonx daaih ih hnoi naaiv gorngv mbuo domh zipv, domh hnoi, domh fing, domh doz zih hnoi, borqv nzuonx mbuo japc zaangv siouc nyuonh nduoh ndongh fu'jueiv japc zaangv, borqv nzoih mienh gorngv wuov tin yangh gi nyei japc zaangv aqv. Jiex ih hnoi borqv nzoih wuov deix yangh gi japc zaangv naaiv koi hungh. Naaiv tengx mbuo feix koiv luangh hungh yaac maaih ih hnoi maaih cietv zieqv mbuo yaac njiec jorh ninh mbuo gorngv naaiv nyutc jorm mv baac yie zoux ziangx se ninh bungx wuom fai borqv bun mbuo laangh nyei nor oc. Dangh yie daaih mangc gorngv naaiv ih hnoi, yie se mv deix naaiv yie mbuo mv bung Meiv Guoqv nyei mienh, mienh muoz, ninh mbuo 12 fingx yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Se daaih borqv nzoih yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh muoz nyei japc zaangv mv norm ziangh hoc borqv nzengc aqv. Liuz jiex nzoih nzengc aqv. Liuz mv nzunc hnoi yie mbuo siou jouh-baeqc mi'aqv. Jouh-baeqc wuov diuh daaih duqv yie zunh waac bun maiv lungh ndiev mbuo huaav fiuv ziuh deic-bung, mv gorngv mbuo Baac Guoqv, mv gorngv mbuo Taiv Guoqv, mv gorngv mbuo Janx-Laauv Guoqv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, meih gorngv Zong Guoqv deic-bung yietc zungv. Yie mbuo se daaih duqv mbenc mv diuh jouh-yangh daaih bun mbuo yiem huaav bung caaiv. A'zanc norm ziangh hoc bun mbuo caaiv oc. Yie mbuo jiu baav meih mbuo, yie mbuo lungh zaangc singx zaangc aqv, jiu baav meih mbuo huaav fiuv ziuh nyei mienh caaiv aqv. Liuz yie mbuo siou baeqc wuov diuh, mbuo nanv jienv duqv baeqc wuov diuh wuov oc. Deix dangh naaiv 8 โมง, 8 โมง nyei ziangh hoc mbuo duqv nanv nzoih baeqc diuh aqv. Liuz yie mbuo yaac duqv taux mbuo deic-bung aqv. Duqv taux mbuo tengx mbuo borqv nzoih. Mv nzunc hnoi yie se gorngv deix jienv naaiv liuz, jiu baav meih mbuo huaav fiuv ziuh deic-bung oc. Tin-Hungh ih hnoi kuv fing kuv sokv, mbuo yietc zungv feix koiv luangh hungh, zienh koiv hungh mbuo yangh jaaux jiu baav meih mbuo huaav fiuv ziuh deic-bung, yiem jaaux bouc houc meih mbuo, sengx jaaux cing gitv bun meih mbuo dauh dauh 12 fingx Iu-Mienh yiem fiuv ziuh deic-bung, bun mbuo gorngv wuov borqv nzoih doh mienh yangh se deix yangh gi japc zaangv oc. Yiem naaiv mingh buang gitv meih mbuo gorngv wuov 12 fingx Iu-fun Iu-faqv mienh maanc baeqc fingx, bun mbuo dauh dauh maaih ninh tin-fingx deic sokv, maaih Tin-Hungh fing. Ih hnoi borqv nzoih doh mienh japc zaangv, gorngv wuov bun mbuo oc kuv fing kuv sokv yaac maaih nzoih lorqc, mbuo ziux nzoih bun njang fing njang sokv, njang fing njang doz ziux nzoih meih mbuo cietv zieqv mbuo, matv zieqv cietv zieqv, daaih luoqc zieqv mbuo ziux nzoih meih mbuo. Ih hnoi njiec daaih ceix baamh tengx bun nzoih meih mbuo. Liuz ih hnoi jiu baav mbuo bung caaiv orv caaiv liuz, yie mbuo siou aqv, siou liuz cing gitv bun mbuo dauh dauh wuov 12 fun-faqv naamh youh dauh dauh bun mbuo baengh orn nyei naaiv mingh zeqc naanc yaac bun mbuo maaih. Nyanc nor jiex liuz, Tin-Hungh buang jiex waac buang gitv mbuo 12 fingx, Iu-fun Iu-faqv mienh maanh baeqc fingx dauh dauh cing gitv dauh dauh baengh orn, guaav fun guaav faqv yangh nor jiex liuz dauh dauh kauv sou yaac duqv, kauv nzaangc yaac hingh. Mv gorngv yie haaix bung, haaix nor mbuo zuqc gorngv wuov dongh fiem dongh hnyouv dongh eix domh nzoih. Zuqc gorngv wuov zipv zorqv ih hnoi Tin-Hungh ninh njiec daaih zueiz jienv, ih hnoi gorngv wuov cui nzoih mbuo fun-faqv naamh nyouz oc, buang gitv yietc zungv 12 fingx dauh dauh baengh orn. Yie lorz 12 fingx mienh, naaiv yietc fingx dorh dauh, yietc fingx dorh dauh. Naaiv lorz gau maiv duqv 12 fingx, naaiv yie mbuo duqv juqv fingx mienh. Naaiv duqv juqv fingx, naaiv duqv juqv dauh mienh. Naaiv mingh jiex cietv zieqv mbuo njang, jiex fin-jaa njang mingh. Liuz yie mbuo maiv mbenc mingh taux mingh se maaih naaiv. Maaih norm, maaih naaiv maaih doix nyie. Naaiv yie mbuo njiec mingh ninh daaih gorngv jienv nyei, naaiv ninh mbuo benx, naaiv benx norqc benx naaic aapv daaih ndaix. Naaiv mingh ndau mingh ninh mbuo ndaix, ndaix yietc nzuonx faaux. Naaiv zuqc hnoi yie mbuo koi wuic daaih nyei naaic zipv nzoih ninh mbuo. Liuz zuqc hnoi deix dangh ninh mbuo aengx ndaix njiec ndaix i nzunc njiec liuz deix i doix nyie, i doix aapv naaic ndaix njiec liuz. Wuov zuqc hnoi yie mbuo siou naaic gaax naaiv siou nzoih liuz yie mbuo njiec nzuonx aqv. Liuz zuqc hnoi naaiv yie mbuo duqv norm naaiv njoux zanc naaiv mienh camv naaiv gorngv naaiv njoux se dongh naaiv oc, naaiv njoux. Naaiv njoux naaiv wuov zuqc hnoi dongh naaic cietv zieqv mbuo njiec jiex daaih zuqc hnoi yie bungx norm naaiv njoux. Naaiv bungx norm naaiv njoux njiec mingh naaic jiex fin-jaa njang liuz njiec daaih buo ndorm. Naaiv buo ndorm naaiv ninh gorngv mbuox yie, zanc doh mienh cuotv jiex, yie mingh zipv duqv jiex koi wuic wuov. Liuz yie gorngv nyuoz naaic yie se mingh zorqv mingh zipv ninh mbuo naaic. Wuov zuqc hnoi yie cuotv gorngv yie mingh aqv nor, nzorng mbenc ga'naaiv mingh, nzorng Tin-Hungh gorngv mbuox yie mv zuqc mingh aqv. Dangh hmuangx ninh mbuo bun njiec mbuo nyei dinc aqv. Nor hnangv nor gorngv. Liuz nor yie nyuoz se daaih ei jienv wuov dangh aqv, ging buatc hmuangx aqv, bun njiec daaih oc. Bun njiec daaih liuz wuov zuqc hnoi duqv naaiv doh mienh. Doh mienh daaih ih hnoi ninh gorngv heuc borqv mbuo doh mienh jangc zaangv. Dongh mbuo daaih mv deix mbuo daaih nyei 12 fingx mienh fun-faqv naamh nyouz ih hnoi mbuo duqv caaiv mv diuh jouh yaangh naaiv, naaiv benx naaiv Luangh Hungh nyei, naaiv Koiv-Hungh nyei, wuov jouh, zanc nyei naaiv doh mienh doqc nyei jouh oc, dongh yaangh mv diuh naaiv. Naaiv mbuo caaiv dongh yaangh mv diuh naaiv ninh se tengx mbuo borqv doh mienh maengc, borqv jienv doh mienh maengc liuz, wuov zuqc hnoi zanc wuov baeqc wuov diuh. Nzunc naaiv yaangh naaiv, yaangh naaiv diuh naaiv doh mienh nyei jangc zaangv, naaiv baeqc wuov diuh naaiv doh mienh nyei maengc oc. Luangh Hungh nyei, wuov ndau ninh nyei, Luangh Hungh nyei wuov jangc zaangv aqv, bun mbuo doh mienh nyei jangc zaangv bun mbuo baeqc wuov diuh naaiv diuh Tin-Hungh mbuo nyei, wuov mbuo nyei borqv mbuo doh mienh maengc. Naaiv doh mienh maengc aqv, deix dangh mbuo duqv buatc aqv, mv zuqc norm mbuo caaiv liuz, jouh caaiv liuz, nanv liuz, aqv, deix dangh aqv, yie dorh ninh zipv ninh bieqc gu'nyuoz miuc aqv, tengx mbuo fuih fun zeiv-faqv faqv nzoih jangc zaangv liuz. Aqv, dangh dorh bieqc mingh liuz meih mbuo mv duqv gaengh jaiv mbuo ga'naaiv oc. Gorngv mbuo jaiv liuz mbuo nyei lui-houx, aqv, mbuo mv dungx wuov, mbuo mv duqv zuqv wuov deix nor, mbuo mv duqv bieqc gu'nyuoz miuc aqv. Aqv, mbuo duqv yie ga'nyiec hnangv. Liuz zuqc nor mbuo duqv wuov, mbuo dangh aqv duqv buatc aqv oc. Yie dorh ninh bieqc gu'nyuoz miuc aqv, dorh bieqc njoux an jienv gu'nyuoz, aqv, caux nzomc dauh caux naaiv doh mienh, aqv, mbuo duqv buatc nzoih aqv. Yie se daaih gorngv jienv naaiv, aqv, deix dangh aqv, yie dorh bieqc aqv, dorh bieqc gu'nyuoz miuc aqv. Aqv, se daaih gorngv deix jienv naaiv, yietc zungv buang gitv mbuo daaih nyei yietc zungv mienh mbuo doic fun-faqv naamh nyouz, ninh fun-faqv naamh nyouz. Ih hnoi ninh tengx mbuo borqv nzoih jangc zaangv siouc nyuonh mbuo ndoh gueix jangc zaangv, aqv, borqv nzoih deic yangh gih jangc zaangv bun mbuo ziangh nzoih. Aqv, nyutc dauh ziux yaac mv zuqc mbuo. Aqv, zanc naaiv ninh gorngv naaiv lungh zuqc lungh ndiev naaiv, lungh ndiev aiv, lungh ndiev yienc mbuo buatc hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi, hnyangx-hnyangx hnangv hnyangx. Aqv, zanc naaiv mv hnangv aqv oc, mv hnangv hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi, hnyangx yaac mv hnangv hnyangx aqv. Aqv, yietc hnyangx ninh goiv, yietc hnyangx ninh tiuv jienv mingh aqv. Aqv, zanc naaiv maaih 5 hnyangx oc, 5 hnyangx lungh ndiev ninh domh yienc aqv. Ndau mbienv yaac mbienv, aqv, zanc maaih Tin-Hungh aqv, ninh goux duqv njiec haaix deix ninh liouh cuotv deix ninh gorngv ninh fun-faqv naamh nyouz. Aqv, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh ninh fun-faqv naamh nyouz. Wuov zanc naaiv mbuo mv gaengh maaih mbuo mienh hungh, mv gaengh maaih Tin-Hungh. Aqv, zanc mbuo liepc duqv siang-miuc, aqv, zanc mv deix naaiv benx Tin-Hungh nyei miuc oc. Ninh gorngv hnangv nor, aqv, yie mbuo norm-norm miuc, aqv, yie mbuo zuqc njiec da'faanh liepc duqv hnangv. Aqv, yie mbuo se gorngv deix jienv naaiv, aqv, buangh mbuo 12 fingx. Aqv, dongh wuov ninh mv gaengh cuotv seix deix naaic ninh mv gaengh hiuv. Aqv, mbuo buov hung wuov deix yaac se zeiz nyei, buov hung daaih fih hnangv mv baac, aqv, Tin-Hungh nyei hung aqv, dongh naaiv ninh gorngv cuotv ninh cuotv seix juqv diuh hung oc. Mbuo buov naaic, buov ninh nyei hung aqv, luoqc horpc hung, lungh yaac horpc, ga'ndiev yaac mbuo baamh gen naaiv baamh mienh caux lungh zaangc caux nduov zienh singx yaac horpc. Ninh gorngv hnangv nor oc. Aqv, bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz zuqc hnoi deix dangh aqv, yie dorh ninh bieqc miuc aqv. Bieqc liuz miuc liuz yie cuotv daaih daaih buang waac mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh fun-faqv naamh nyouz oc. Mbuo gorngv Tin-Hungh zeiv bun yietc zungv mbuo mbuo yaac mv buatc ih zanc se bangc taux gorngv ninh mbuo baac ging janx-ndaam janx-taiv deic-bung ninh mbuo yaac duqv maaih Bienh Hungh nyei lingh wuonh daaih gorngv yangh baeng. Mbuo cingx daaih hnangv zuqc mbuo zingh dingc zingx, mbuo baaic baac maiv nzengc. Loz-hnoi mbuo Bienh Hungh zeiv bun mbuo yiem ndorm kuaaiv ngaanc, mbuo zeiv bun maaih deix daaih, cin biei cin nyeic cin zipv haac cin cin luoqc baac cin, cin biei cin nyeic mbuo ninh daaih zipv. Mbuo dongh biei cin guangc kuv cuotv mbuo cin ong-taaix. Mbuo zoux gau ninh mbuo, mbuo mv haih guangc, mbuo mv gaengh maaih dorngx, mv baac mbuo nyei mbuo biauv, mbuo nyei lengc jeiv. Mbuo mbenc nyei mienh, mbenc ziouv nyei mienh yaac cingx jienv gorngv cuotv seix eix daaih, se cingx jienv mbuo liepc jienv norm gorn daaih. Mbuo gaengh maaih dorngx, mv baac zingh yaac dungv. Tov mbuo, bun mbuo, bun mbuo bieqc sou jiex jienv bun mbuo, mbuo yaac dungv nyei mienh mbuo, duqv zoux hnyouv ndaauv. Mbuo yaac dungv oix zuqc mangc gaax yie mbuo zoux diqv dien daaih hnangv mienh gorngv wuov, zoux dien nyungc zeiv daaih. Naaiv zanc norm dorn naaiv, ninh mbuo, mbuo mangc ninh mbuo nyei wuov, doqc mienh wuov, Bienh Hungh yietc zungv dauh haaix wuov, mbuo mangc duqv, mbuo yiem jienv taux wuov, mbaih jienv wuov liuz mingh mangc. Mbuo bun ziux oc, mbuo mangc hnangv oc. Naaiv ninh dongh bun ziux. Mv baac yie ziux nqa'haav maaiz duqv nyei oc. Gorngv mbuo ziux mv bun mbuo, mv haih mbuo deix mv duqv mangc. Yie mv ziux, yie mangc bun. Yie ziux bun. Ok hnangv. Mbuo mangc liuz, Mbuo mangc liuz mbuo aengx suiv deix jauv mangc. Ga'nyiec lai hnaangx mv zuqc heuc, mv zuqc heuc mienh, mv zuqc zoux hnyouv saah. Mv baac naaic benx hnangv gorx laangh wuov nyei, gu'nguaaic yaac hnangv oc. Ov, naaic gengh hnangv gorx gu'nguaaic yaac hnangv. Laengz zingh. Ninh nyei njoix dongh naaiv. Mangc liuz deix daaih naaiv mbuo hiuv aqv. Mbuo ndoqv, mbuo ndoqv daaih gorngv suiv. Guaax bung ni. Laengz zingh oc, youz aac. Meih mv henv, ninh mbuo borqv meih henv. Naaiv sie ndoqv bung. Bun mbuo mangc mienh nyungc gorngv laengz zingh gorngv tui hoc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv gorngv mangc mienh gorngv. Yie mbuo biaux mv baac yie mbuo aengx baaix daaih. Duqv loh, cingx jienv cingx nyaanh bun yie mbuo maengc ndaauv mv haih daic liuz. Mbuo ziangh oc, yie mbuo laengz zingh jiex oc. Mbuo duqv buatc liuz mbuo yaac laengz zingh aqv nyungc aqv. Ok. Laengz zingh aqv. Laengz zingh, tengx mbuo borqv jienv zaangv. Bieiv dauh, bieiv dauh maaih dauh dorn. Nyei gouv nyei dorn nyei sieqv lorqc. Ninh guangc duqv mbu'naaic yaac thank you ninh naaiv lorqc wuov. 201, 201, 70 duqv guangc jaa, meih longc jaa, jaa ndorn. Naaiv mangc ndeic nyei muoc longc ninh nyei dorn wuov, meih zuoqc ninh nyei. I think he's looking for you, no? Mangc haaix mbuo, mbuo faaux dimv zouv oix mangc haaix oc. Biauv ndortv mingh ni. Mv horpc biauv ndortv. Biauv ndortv ga'ndiev. Daaih zorqv mv duqv nzengc daaih. Mbuo baeng douh aqv. Mbuo zuqc zuotc deix mbuo ganh nyei mienh waac, Iu-Mienh waac gorngv oc. Naaiv hnangv nor naaiv mbuo mv gorngv get in line, mbuo gorngv baeng douh. Mbuo baeng douh daaih lorz zorqv hnaangx nyanc, mv zeiz gorngv get in line fai nduov เรียงแถว. เรียงแถว naaic wuov dingh fingx nyei waac. Yiem naaiv mingh mbuo Iu-Mienh naaic mbuo zuqc hoqc mbuo ganh Iu-Mienh waac gorngv oc. Hnangv nor naaiv mbuo baeng douh, mbuo baeng douh daaih zorqv lai hnaangx nyanc, mienh muoz aac. O, mbuo gox-gox lunx-lunx naaiv gengh daaih duqv ziangh horngh haic, dongh hnyouv haic. Lunx nyei yaac daaih zuotc gan gox nyei, gox nyei daaih borqv ziouc nyanc ziepc zangv yiem cietv hlaax ziepc feix naaiv oc. Yiem mbuo nyei nduov naaiv nyei Tin-Hungh nyungc naaiv. Okay. Okay, yeah. Sorry. Mbuo bung laaih ba'laqc ndaauv haaix daaih deix mv bung laaih juotc aqv. Nyutc jorm haic niaa. Wuov ga'naaiv nyanc nor. Zueiz naaic nor. Ih zanc norm ziangh hoc se mbuo mienh muoz daaih jiex 7 hlaax 14 zipv nyei mienh muoz oc. Ninh mbuo maaih daaih camv norm mungv, jiex norm dorngx haaix ndau yaac daaih gapv zunv naaiv wuov Sacramento norm mungv naaiv oc. Mv deix ih zanc naaiv se cuotv deix wuov Sacramento mi'aqv. Naaiv heuc Rio Linda, California. Daaih naaiv jiex 7 hlaax 14 nyei zipv oc. Ninh mbuo ndorm hitv daaih taux, ninh gorngv baaix miuc baaix bienh gengx dingx, daaih borqv ziepc nzangv lo haaix, dorh jienv zinh nyaanh daaih buov bun ong-taaix lo haaix, bun Tin-Hungh lo haaix, ziux youc mbuo ndaam jienv mbuo hnyangx-zong zoux haaix nyungc yaac ziouc nyei jauv lo haaix. Zoux liuz jiex daaih mv hiuv nyei ziangh hoc ninh mbuo mbenc daaih nyanc lungh aanx aqv. Naaiv mienh muoz daaih camv nyei, jiex bung jiex louc oc. Yietc zungv daaih njorqv njorqc naaiv zorqv lungh aanx hnaangx nyanc. Mv ndiev deix corc se baeng jienv douh, douh ndaauv daaih lorh nor. Yie deix dangh naaiv meih mbuo daaih mv taux naaiv youc jaang nqaatv haic, hnyouv sie haic fai mv nangc hiuv mv baac se daaih zuqc mbuo maaih maanc zuov jienv.